جمعا على طلالين ولا ريقة لذكر الباني والعالمين مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير فكيف تنكر حبا بعدما شهدت به عليك عدول الدمع وسقمي مولاي لوسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق وأثبت الوجد حد ضيع برات وظنا مثل البهار على فتح من ختم القرآن العظيم إلى أرواح والدينا ولكم واتنا ووالدكم ووالد المسلمين وسوسنا ولد البلدة ثم الحبيب على بن مسقف سقف جعفر بن سقف الحبيب المصلي من شوبه بن سالم سيد الوالد بن سقف وأصولهم وفروعهم ومن عمر هذا المسجد وعبد الله فيه سابقا ولاحقا الله يتغشى المغفرة بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم وأن الله سبحانه وتعالى يبارك لنا بالقرآن ويعمنا بالغفران وينفعنا بالقرآن ويعمنا بالغفران ويجعل رزقنا العمل في القرآن والإخلاص وأن الله سبحانه وتعالى يجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء منا وشفاء رزقنا وضياء في قلوبنا ويجعل حجتنا لنا حجتنا علينا وشهدنا لسننا على أيدينا يكون صالحا ومن سلفهم من الآباء في من درجات نويناهم وتصدق سنام وطلبنا وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين بلى وأنا على ذلك من الشاهدين. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق
خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة فليدع ناديه سندع الزبانية كلا لا تطعه واسجد واقترب سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله الحمد لله إلا الله والله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم
القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية نسأل الله العفو والعافية الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم موصدة في عمد ممددة الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا
فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد الله بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون اللهم اجعلنا من المفلحين اللهم اجعلنا من المفلحين اللهم اجعلنا من المفلحين الفائزين البارين الناعمين الفرحين المسرورين المستبشرين المطمئنين الآمنين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون برحمتك يا أرحم الراحمين. صدق الله مولانا العظيم صدق الله مولانا العظيم صدق الله مولانا العظيم وصدق وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم ونحن على ما قال سيدنا وخالقنا ورازقنا ووارثنا وباعثنا ونصيرنا من إليه مصيرنا وولي النعمة علينا من الشاهدين وله من الذاكرين والحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين
وصلى الله على سيدنا محمد خاتم النبيين وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحاب المنتخبين وعلى جميع الملائكة والنبيين والمرسلين. إن ربنا حميد مجيد كلام قديم لا يمل سماعه تنزه عن قول وفعل ونية به أشتفي من كل داء ونوره دليل لقلبي عند جهلي وحيرتي. فيا رب متعني بسر حروفه ونور به قلبي وسمعي ومقلتي وهب لي به فتحا وعلما وحكمة وآنس به يا ربي في قبري وحشتي. وصل وسلم كل يوم وليلة على من به الرحمن يقبل دعوتي وآل وأصحاب الكرام أئمتي بهم يغفر الغفار ذنبي وزلتي. يا أكرم من سئل وأوسع من جاد بالعطايا يا أكرم من سئل وأوسع من جاد بالعطايا يا أكرم من سئل وأوسع من جاد. طهرنا بكتابك العزيز من دنس الخطايا وهب لنا الصبر الجميل عند حلول الرزايا وامنن علينا بالاستعداد عند حلول المنايا وعافنا من مكروه ما يقع به محذور البلايا. يا كريم أيدنا اللهم منك يا رب أيدنا اللهم منك يا رب أيدنا اللهم منك يا في هذه الساعة الشريفة المباركة المعظمة عند ختم القرآن بالعصمة والتوفيق يا كريم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بالقرآن وأمنا بالغفران ووفقنا للإحسان واجمعنا على الإيمان. اللهم اجعل لنا نورا وإماما ورحمة. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وشفاء لصدورنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا وزيادة في أعمالنا وأعمارنا وبركة في أرزاقنا وسعة في أخلاقنا ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا واستعملنا بسرا وعلانية يا كريم. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وفهمنا منه ما قرأنا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته وأنا الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا واستعملنا به سرا وعلانية يا كريم. اللهم اشفي به مرضانا وعافي به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا وأتم به نعمك علينا واجعله حجة لا حجة علينا وشاهدا لنا لا شاهدا علينا وانظر برحمتك إلينا واقبل بوجهك الكريم علينا يا كريم. اللهم اجعلنا ممن يحل حلاله ويحرم حرامه ويؤمن متشابه ويقوي عند عجائبه. اللهم اجعلنا بحق كتابك الكريم العظيم قائمين وعلى تلاوته مداومين وبمعانيه عالمين وبه مؤملين ومن الجوائل والاستخفاء به واستهزاء وصد عن السالمين يا كريم. وأما تمسلم الإتحاف والإجلال والإكرام والإفضال والعظام والإنعام. وصلى الله على سيدنا محمد خير الأنام وعلى آله وصحبه الخيرة فراد الكرام وصحب الظلام أفضل التحيات والسلام تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب. من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد. نويت صوم غد عن أداء فرض شهر رمضان هذه السنة إيمانا واحتسابا لله تعالى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. يا ربنا اقبلنا في ليلة الغفران. يا ربنا اقبلنا في ليلة الغفران.
يا ربنا حفظنا في شهرنا رمضان، يا ربنا حفظنا في شهرنا رمضان. يا ربي سامحنا في شهرنا رمضان، يا ربي سامحنا في شهرنا رمضان. يا رب اغفر لنا في شهرنا رمضان، يا رب اغفر لنا في شهرنا رمضان. يا ربنا ارحمنا في شهرنا رمضان، يا ربنا ارحمنا في شهرنا رمضان. يا ربي عاملنا باللطف والإحسان، يا ربي عاملنا باللطف والإحسان. يا ربنا ادخلنا في جنات الرضوان، يا ربنا ادخلنا في جنات الرضوان. يا ربي سلمنا من لهبة النيران، يا ربي سلمنا من لهبة النيران. يا ربنا انفعنا ببركة القرآن، يا ربنا انفعنا ببركة القرآن. يا سلام سلمنا من عوائق عقدنا، يا سلام سلمنا من عوائق عقدنا. يا سلام اكتب سلام بين زمزم والمقام، يا سلام اكتب سلام بين زمزم والمقام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. يالله بنا نلتقي عند الحبيب النبي، يالله بنا نلتقي عند الحبيب النبي. نرد لحوض النبي الله مع الواردين، نرد لحوض النبي الله مع الواردين. مع أنبيائك أجمعين عبادك صالحين، مع أنبيائك أجمعين عبادك صالحين. في زمرة أحمد محمد سيد المرسلين، في زمرة أحمد محمد سيد المرسلين.
يا ربنا ارحمنا ولا تعذبنا يا ربنا ارحمنا ولا تعذبنا يا ربنا ارحمنا ولا لنا غيرك يا ربنا ارحمنا ولا لنا غيرك ومنك قربنا ولا تباعدنا ومنك قربنا ولا تباعدنا إن توسلنا بجاه سيدنا إن توسلنا بجاه سيدنا محمد الهادي عليه صلينا محمد الهادي عليه صلينا Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Nasabun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam huwa Sayyidina Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdi Manah bin Qusay bin Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihr bin Malik bin Nadhr bin Kinana bin Khuzaimah bin Mudrika bin Ilyas bin Mudhar bin Nizar bin Ma'ad bin Adnan ila Ismail ibn al-Khalil Ibrahim alaihi assalam. Wan nasab ila Adnan muttafaqun alaihi bainal ulama. ولا خلاف أن عدنان من ولد إسماعيل بن إبراهيم خليل الله عليه السلام وإنما الخلاف في عدد من بين عدنان وإسماعيل من الآباء فمقل ومكثر. وروى ابن سعد في الطبقات حديثا مسندا عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا انتسب لم يجاوز في نسبه معد ابن عدنان بن أدد ثم يمسك ويقول كذب النسابون. قال الله تعالى وقرونا بين ذلك كثيرا أي وأهلكنا قرونا كثيرا بين عاد وأصحاب الراس. وفي صحيح مسلم أن واثل ابن الأسقى رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم إن الله اصطفى كنانة من ولد إسماعيل واصطفى قريشا من كنانة واصطفى من قريش بني هاشم واصطفاني من بني هاشم. وروى الترمذي عن العباس رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله خلق الخلق فجعلني من خير فرقة ثم جعلهم فرقتين فجعلني في خيرهم فرقة ثم جعلهم قبائل فجعلني في خيرهم قبيلة ثم جعلهم بيوتا فجعلني في خيرهم بيتا وخيرهم نسبا أي خيرهم روحا وذاتا وخيرهم أصلا. Adnan kunyatuhu Abu Ma'ad ma'khudhun min adana bil makan idza aqama bihi lianna Allah ta'ala aqama al malaika li hifdhihi wa sababu dhalik anna a'yunal jinni wal insi kanat ilayhi wa aradu qatlah wa qalu la in tarakna hadzal ghulam hatta yudrika madrakar rijal la yakhrujanna min dhahri man yasudun nas fawakkala Allah bihi man yahfadhuhu wa yuqalu innahu awwalu man kasal Ka'bah أو كسيت في زمانه. وقد روى أبو جعفر بن حبيب في تاريخه من حديث ابن عباس قال كان عدنان ومعد وربيعة ومضر وخزيمة وأسد على ملة إبراهيم فلا تذكرهم إلا بخير. معد سمي بذلك لأنه كان صاحب حروب وغارات على بني إسرائيل ولم يحارب أحدا إلا رجع بالنصر والظفر بسبب نور النبي صلى الله عليه وسلم الذي في جبهته. ولما سلط الله بخت نصر على العرب أمر الله تعالى أرميا عليه السلام أن يحمل معه معد بن أدنان على البراق كي لا تصيبه النجمة وقال إني سأخرج من صلبه نبيا كريما أختم به الرسل
ففعل أرمياء ذلك واحتمله معه إلى أرض الشام فنسأ مع بني إسرائيل ثم عاد بعد أن هدأت الفتن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا مولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ولا حول ولا قوة إلا بالله أما بعد. Capek ya? Jangan capek. Ini malam Jum'ah kemudian malam Ramadan. Rugi ente. Kalau ngantuk motomu. Berarti mata yang tidak mendukung kamu untuk mendapatkan keuntungan. Rugi ya. Ini adalah kita berbicara pada bulan ini Ramadan sekarang adalah tentang sejarah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, Nabi kita, pemimpin seluruh para nabi. Kita mulai pertama kita mengenal nasabnya Rasulullah dan datuk-datuknya Nabi dulu, sebelum kita masuk kepada Nabi Muhammad SAW. Insya Allah akan bertahun-tahun kita akan mempelajari sejarahnya Nabi. Berarti insya Allah kita panjang umur, insya Allah sehat walafiat, mudah-mudahan menangi terus ini sejarahnya Nabi, bahkan sahabatnya Nabi, bahkan para imam nanti, para orang-orang soleh insya Allah begitu. Nasabnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yaitu Sayyidina Muhammad, Nabi Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdi Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihr bin Malik ibn Nadhr bin Kinana bin Khuzaimah bin Mudrika bin Ilyas bin Mudhar bin Nizar bin Ma'ad bin Adnan sampai Ismail, sampai Adnan. Ojo ngarang-ngarang maning. Sudah sampai Adnan titik, dan itu bersambung kepada Nabi Ismail bin Ibrahim alaihimussalam. Nasab sampai Adnan ini sepakat, dan itu disebutkan oleh Imam Bukhari dalam kitabnya. Sepakat ulama, nggak ada yang khilaf ada di situ. Cuma yang khilaf itu antara Adnan ke Ismail. Nah ini, jadi masih ada datuknya Nabi dari Adnan ke Nabi Ismail itu. Nah itu yang khilaf. Tapi yang jelas wajib diyakini bahwa Nabi itu turunannya Nabi Ismail, titik. Kemudian berketurunan sampai ke Adnan, Adnan sampai ke ayahnya Abdullah, sampai melahirkan Muhammad Rasulullah. Wes, itu yang harus. Adapun Adnan sampai kepada Nabi Ismail, di sini ada khilaf. Ada menyatakan 70, masih ada yang 7, ada macam-macam dah ada di situ. Ibnu Sa'ad dalam kitab Tabaqat dia meriwayatkan satu hadis yang diriwayatkan oleh Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dikatakan kalau sudah Nabi itu bernasab sampai ke Ma'ad bin Adnan bin Udad, titik. Abdullah bin Abbas tidak mau meneruskan lagi. Kemudian beliau menyatakan kadzaban nasabun, bohong kalau ada orang yang menulis nasabnya Nabi lebih daripada itu. Allah Subhanahu wa taala berfirman wa guru nambaina dzalika katsira. Banyak generasi kaum yang dicelakakan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan kita tidak mengetahui berapa generasi itu. Alhasil wes jangan terlalu kamu tadi itu mendetail lebih daripada Adnan sampai Adnan selesai. Kita akan pelajari dari Adnan sampai ke ayahnya Abdullah nanti, baru nanti kita akan pelajari sejarahnya Rasulullah SAW, supaya kita tahu bahwa Nabi ini Allah Subhanahu wa taala pilihkan datuk-datuk yang istimewa, sehingga tidak ada sedikit keraguan ayahnya Nabi kafir, ibunya Nabi kafir,
kemudian datuk-datuknya Nabi itu adalah bukan orang yang beriman atau orang yang syirik, nggak ada keraguan begitu. Kita akan terangkan satu persatu nanti sejarahnya. Dalam hadis sahih Muslim, diriwayatkan oleh Muslim, hadis sahih dari Wasilah ibnu Asqa', Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna Allah astafa Kinanah min waladi Ismail, wastafa Quraisyan min Kinanah, wastafa min Quraisyin Bani Hasim, wastafani min Bani Hashim." Sesungguhnya Allah memilih Kinanah daripada turunan Nabi Ismail. Nanti kamu akan bisa mengenal di antara datuknya Nabi itu adalah Kinanah bin Khuzaimah. Dari turunan Nabi Ismail ini dipilih orang yang paling istimewa, yaitu Kinanah. Kemudian dari Kinanah, wastafa Quraisyan min Kinanah. Kinanah punya turunan, maka dipilih adalah Quraisy, Bani Hashim. Quraisy, turunan Nabi dari Quraisy, turunan suku Quraisy. Dari Quraisy dikerucutkan lagi Bani Hashim. Dan aku dipilih daripada Bani Hashim. Yang milih siapa? Yang milih siapa? Allah. Pilihan Allah itu adalah diukur dengan kesolehan. Karena itu nggak pantas kalau ada orang menyatakan datuknya Nabi adalah bukan orang beriman kepada Allah. Yang milih siapa? Kalau pilihan manusia itu tergantung suapnya. Kalau pilihan manusia itu tergantung pengaruhnya. Tapi kalau pilihan Allah, kira-kira Allah milih itu untuk apa? Pilihan Allah yaitu karena kesolehannya, karena ketakwaannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Innallaha astafa, Allah yang milih. Jadi datuknya Nabi itu orang-orang pilihan Tuhan, pilihan Allah Subhanahu wa taala. Karena itu nggak pantas kalau ada orang menyatakan Nabi itu turunannya orang kafir, enggak pantas. Warawat Tirmidzi an Ibnu Abbas radhiyallahu anhu qala anil Abbas, meriwayatkan Imam Tirmidzi daripada Abbas. Abbas menerangkan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innallaha khalaqal khalqa." Allah menciptakan makhluk. Fa ja'alani fi khairihim firqah. Dan Allah menjadikan aku di kelompok makhluk yang terbaik. Tsumma ja'alahum firqatain faja'alani fi khairihim. Kemudian dari makhluk yang terbaik dipecah lagi, Nabi dipilih pilihan yang terbaik. Tsumma ja'alahum qabail. Kemudian dari situ dipecah menjadi beberapa suku. Maja'alahum buyutan, dari suku-suku dijadikan buyutan, keluarga. Faja'alani fi khairim baitan. Maka aku, kata Nabi, dijadikan oleh Allah di keluarga yang terbaik. Wa khairihim nasaban, dan turunan yang terbaik. Lah kalau sudah khairihim terbaik itu dikira-kira diukur apa sih? Khairihim itu apa? Khair itu apa sih? Baik itu apa? Baik itu ada khairum ruhan wadatan, ya kepribadiannya, ya akhlaknya, ya ibadahnya, ya hatinya, ya imannya. Kira-kira ada orang kafir dikatakan khair? No. Karena itu jangan sedikit pun ada yang ragu bahwa Nabi itu daripada turunan orang-orang pilihan, orang yang baik, orang yang diridhoi oleh Allah, orang yang dekat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Orang yang enggak belajar sejarah aja yang dulu, yang macam-macam tadi itu. Kita pelajari dulu. Siapa dulu? Adnan, datuk Nabi yang paling ujung. Adnan disebut Abu Ma'ad, bapaknya Ma'ad, karena anaknya ada Ma'ad.
Adnan ini kalau di segi bahasa dari kata adana. Adana bil makan, agama ida agama bihi. Adana bil makan, tinggal di daerah tadi itu. Kenapa dikatakan adnan? Li'anna Allah agamal malaika lihifdzih. Karena Allah memerintahkan malaikat untuk tinggal bersama dia, jaga selalu. Datuk Nabi ini yang paling ujung sudah mendapatkan perhatian dari Allah. Joko nih, malaikat jaga si Adnan ini. Kenapa harus dijaga malaikat? Nah, wasababu dzalik anna a'yunal jinni wal insi kanat ilaih wa aradu qatlah. Karena banyak musuh-musuh Allah dan para jin-jin jahat, setan-setan selalu memperhatikan ini harus dibunuh ini. Orang ini harus mati. Wa qalu la in tarakna hadzal ghulam hatta yudrika madrakar rijal la yakhrujanna min dhahri man yasudun nas. Mereka kenapa berencana, berkeinginan si Adnan ini mati? Karena mereka menyatakan ini anak kalau kita biarkan sampai gede, sampai dewasa, akan keluar dari turunan anak ini orang yang akan memimpin seluruh manusia sejagat. Jadi musuh-musuh Allah berkeinginan wis dipateni ini anak. Berarti sudah tidak keluar turunannya nantinya. Jin-jin jahat, setan-setan berencana untuk membunuh. Maka Allah perintahkan malaikat jaga Adnan karena dia membawa benih kekasih Allah Subhanahu wa taala. Fawakkalallahu bihi man yahfadhu. Tuh lihat. Hebat. Ini bukan dijaga oleh tentara atau polisi atau yang lainnya, tapi langsung para malaikat yang ditugaskan oleh Allah. Orang yang demikian ini kira-kira bukan orang yang mulia di sisi Allah. Nah, kemudian dikatakan awwalu man kasal Ka'bah au kisat fi zamani. Adnan ini adalah dulu Ka'bah itu tidak diselambui, tidak dikasih tabir kain, ya batu begitu aja. Adnan ini adalah pertama yang nyelamboni Ka'bah, pertama yang menutup dengan kain Ka'bah al-musyarrafah. Ada yang menyatakan bahwa Ka'bah itu diselamboni, ditutup dengan kain, ada di zamannya Adnan tadi itu. Anaknya Adnan, Ma'ad. Kita kenali sejarah daripada datuk-datuknya Rasulullah. Ini nabinya kita ini harus kita agungkan ya. Ma'ad sumya bidzalik lannahu kana sahibu huruf wa gharat ala bani Israil. Ma'ad ini dikatakan panglima begitu. Karena memang beliau adalah orang yang memimpin dalam peperangan, selalu membantu kebenaran. Wah, jiwanya jiwa pemimpin begitu. Walam yuharib ahadan illa raja'a bin nasr wa dhafar bisabab nurin Nabi sallallahu alaihi wasallam alladhi fi jibhatihi. Ma'ad ini kalau sudah memimpin perang tidak pernah kalah. Kalau sudah dia yang ada di muka, sudah bisa dinyatakan menang.
Kenapa? Tahu enggak? Karena berkat nurnya Nabi Muhammad SAW. Turun-temurun sampai ke Ma'ad, akhirnya Ma'ad menjadi panglima perang, nggak tahu kalah berkat Rasulullah SAW. Begitu Nabi itu punya berkat, jangan dikatakan tidak punya berkah Rasulullah itu. Khalid bin Walid dalam peperangan Yarmuk, pernah Khalid bin Walid ini nyari kopiah. Cari kopiah. Dia pemimpin panglima perang. Wah, tentunya ini kopiah berharga paling. Sahabat bingung nyari. Tentara semua. Ayo cari itu kopiah, mana kopiah saya? Cari. Mana ini bukan, ini bukan, ini bukan. Enggak taunya ada kopiah yang sudah lungset, yang sudah kusam, yang sudah warnai abu-abu. Ini kata kaget. Tak pikir yang istimewa ini yang dicari. Ini istimewa ini kata dia. Apa istimewanya? Kamu nggak tahu. Ketika Rasulullah SAW umrah dan dicukur, kan disunahkan untuk digundul ya. Rambutnya langsung saya mendapatkan rambut yang ada di muka. Tak ambil, kemudian aku simpen ada di kopiah ini, tak jahit di kopiah ini. Maka setiap aku perang aku pakai kopiah ini, nggak pernah kalah aku, kata dia. Berkah Nabi. Saya tidak mau berkah Nabi berarti tidak antuk berkah kon. Nabi itu penuh dengan berkah sallallahu alaihi wasallam. Tadi dikatakan bagaimana? Al-Habib Abdullah Al-Muhdar. Sahabat itu tahu berkahnya Nabi. Kalau Nabi itu minum, tempat minumnya Nabi ini dijaga. Kemudian sahabat yang lainnya kalau mau minum, dipersiskan tempat bibirnya Rasulullah di gelas tadi itu. Ingin ngambil berkahnya Nabi SAW. Begitu para sahabat itu menghargai Nabi SAW sampai dikatakan Zaid bin Dathina. Zaid bin Dathina ini pernah ditangkap sama orang-orang kafir Quraisy. Jahat orang kafir Quraisy. 3 hari tidak dikasih makan, tidak dikasih minum, dipanaskan ada di padang pasir. Udah sekarat Zaid bin Dathina ini. Abu Sufyan waktu itu belum beriman. Bisi Zaid bin Dathina, Zaid, kau tak pulangkan ya, tapi tak ganti Muhammad, tak siksa di sini. Gimana? Seneng tak kamu? Ini Zaid setengah sadar, disebut nama Nabi langsung sadar. Abu Sufyan, kalau seandainya sekarang Muhammad, nabiku, kekasihku itu ada di rumahnya, dan aku sekarang ini disiksa di sini, kamu ganggu dengan ditusuk duri saja, aku tidak ridho, aku siap untuk mati untuk Muhammad. Abu Sufyan melihat begitu hebat cintanya pengikut Nabi ini sampai gedek-gedek. Ma ra'aitu ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammadan. Belum pernah aku menyaksikan seorang pun cinta kepada orang lain seperti cintanya para sahabat kepada Nabi Muhammad SAW. Karena itu para sahabat itu wajib dihormati, tidak boleh dicaci, tidak boleh dibicarakan yang tidak-tidak, karena mereka adalah pecinta Rasulullah yang tulus dari hatinya. Ma'ad ini adalah pemimpin perang yang selalu menang karena berkat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Dulu di negeri Arab itu ada seorang yang bernama Bukhtanassar. Bukhtanassar ini yang menguasai orang Arab saat itu, malah menghabisi juga Bani Israel yang membunuh Nabi Yahya. Dulu kalau kita pelajari Nabi Yahya, bagaimana Nabi Yahya dibunuh
kemudian tertetes darahnya di bumi, itu darah umep terus. Umep terus, menuntut harus dibereskan umat ini yang tidak senang dengan Nabi Yahya dan yang membunuh Nabi Yahya. Akhirnya Allah Subhanahu wa taala taruh di dalam hati Bukhtanasor, orang yang dolim yang berkuasa tadi itu, ingin membunuh orang yang menghabisi Nabi Yahya, padahal dia bukan orang baik. Paham ya? Sampai akhirnya 70.000 yang dibunuh saat itu. Baru darahnya Nabi Yahya tidak umap. Baru darahnya Nabi Yahya tadi itu tidak apa? Umap itu boh, umap ya. Tidak mendidih. Nah, ini tidak ngantuk kon. Bukhtanasor ini semakin menjadi dia pemimpin yang dolim, begitulah. Tadi ya, kadang-kadang Allah Subhanahu wa taala jadikan untuk membela agama ini orang yang dolim ternyata. Untuk dijadikan supaya Islam ini kuat, orang yang dolim ternyata. Tapi jangan kamu jadi orang dolim gitu loh. Ini tak kasih contoh. Di Indonesia pernah dulu ada PKI ya? Hah? Ada PKI kan dulu di Indonesia, ada PKI kan yang merencanakan banyak membunuh umat Islam yang akan jadikan negara ini komunis atau yang lainnya. Sampai akhirnya PKI tadi itu membunuh banyak jenderal-jenderal, padahal dulu banyak kiai yang dibunuh. Setelah jenderal-jenderal itu banyak yang dibunuh, bagaimana? Maka dijadikan bagaimana pemerintah tadi itu membunuh para PKI. Yang dibunuh bukan orang jahat-jahat loh. Pokoknya masuk anggota PKI dibelai. Ini loh. Pokoknya anggota PKI dibelai. Jutaan orang yang mati saat itu. Itulah yang terjadi dengan Bukhtanasor ini. Gara-gara membunuh Nabi Yahya, maka Allah kirim Bukhtanasor. Habiskan orang-orang yang tidak senang Nabi Yahya saantek-anteknya. Entek kabeh. 70.000 dientekno. Karena itu siapapun yang mengganggu orang yang soleh, satu saat orang yang dolim akan menguasai dia nanti. Siapapun yang mengganggu Islam, satu saat orang yang dolim akan menguasai. Akan terjadi itu terus demikian. Orang dolim itu satu sama lain saling makan. Saling makan. Bukhtanasor ini saat itu gemilang dia. Allah perintahkan Nabi Armia di zaman itu. Diperintahkan untuk merangi Bukhtanasor. Dan Armia dipeseni sama Allah. Armia bawa Ma'ad bin Adnan naik buruk. Buruk itu kendaraan para nabi. Armia Ma'ad bin Adnan duduk bukan nabi, tapi naikkan buruk dia dari itu. Kenapa? Supaya selamat. Kalau naik buruk ini selamat, ini kendaraannya para nabi. Allah berpesan bawa Ma'ad bin Adnan tapi naikkan buruk. Fa inni sa'ukhriju min sulbihi nabiyyan kariman akhtimu bihir rusul. Karena dari Ma'ad bin Adnan ini kata Allah, aku akan keluarkan dari sulbinya seorang nabi yang mulia yang aku tutup dengan nabi itu seluruh para nabi yang lainnya. Penutup para nabi. Dikerjakan oleh Armia dan dibawa sampai ke negeri Syam. Akhirnya si Ma'ad bin Adnan tadi itu hidup di kalangan Bani Israel saat itu. Dan berkat itu akhirnya
Nabi Armia bisa mengendalikan semua kegoncangan, semua peperangan, semua fitnah saat itu, dan itu semuanya adalah berkat nur Nabi Muhammad yang ada di Ma'ad bin Adnan yang diperintahkan oleh Allah Nabi saat itu untuk memuliakan Ma'ad bin Adnan. Loh, Nabi diperintahkan menghormati. Nabi diperintahkan menghormati. Tuh lihat bagaimana. Terus kemudian kita tidak menghormati datuk-datuknya Nabi, kan goblok jenenge. Nabi itu diperintahkan untuk menghormati datuknya Rasulullah. Kemudian kita anggap datuknya Nabi itu kafir semuanya. Suruh ngitung datuknya dia. Mungkin datuknya ketemunya orang syirik itu. Datuknya Nabi Muhammad kok dibilang syirik. Baca sejarah supaya tahu bahwa Allah benar-benar menjaga, mengawal benihnya Rasulullah itu tidak ditaruh kecuali dari laki-laki pilihan dan masuk kepada rahim wanita pilihan. Karena itu mudah-mudahan insya Allah dengan mengenal datuk-datuknya Nabi sampai kepada Rasulullah, kita akan bisa mengetahui bahwa Nabi kita ini adalah hebat. Tidak ada yang lebih mulia daripada Nabi kita. Karena itu jadikan idola kita, dan selalu kita mengaturkan salawat dan salam kepada beliau, menyanjung dan mengagungkan beliau. Amin Allahumma amin. Saya bawakan cerita tadi dari Habib Abdullah Al-Muhdar yang terakhir. Nabi itu pernah dalam satu majelis ada satu orang dikatakan Nabi kalau kepada orang-orang hadir di majelis itu, kalau kamu kepingin tahu orang yang nanti masuk surga, orang ini ahli jannah. Ternyata penampilannya kumus-kumus biasa. Bukan orang yang lengkap pakaiannya, bukan orang yang terkenal, orang biasa. Akhirnya satu sahabat ingin meneliti, apa sih istimewa orang ini? Apa istimewanya orang ini sehingga Nabi menyatakan orang ini adalah ahlu jannah? Didayoi, diketok pintunya malam hari. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya ini diusir sama bapak saya. Saya tidak punya tempat untuk tinggal. Boleh tidak saya tinggal di sini? Boleh, tidak apa-apa. Seadanya ya, seadanya. Monggo, silahkan. Tidur di situ, ditelok. Sembayangi biasa. Tidak banyak. Saiki kan tidak biasa sembayangi titik tapi gosong. Sembayang ditir. Ini sembayangi biasa. Wiritannya biasa. Siang dilihat biasa dia kerja. Sampai 3 hari nggak kuat. Pak, katanya, sebetulnya saya tidak ada apa-apa sama bapak saya. Saya datang ke sini ini ingin meneliti Anda. Karena Nabi saat itu saya dengar sendiri menyatakan Anda ini min ahli jannah, termasuk golongan orang yang masuk surga. Kepingin neliti amalmu apa? Ya sing kan ketok. Apa? Ya situ. Iya, cuma biasa-biasa kalau bagi saya. Banyak yang lebih daripada Anda. Apa sih sing istimewai Anda? Apa ya? Mikir ya. Oh, saya itu kalau setiap mau tidur, ini yang soro. Saya itu kalau setiap mau tidur saya menyatakan saya halalkan, saya maafkan semua orang yang berbuat salah kepada saya. Paham ya? Saya halalkan, saya maafkan semua orang yang berbuat salah kepada saya, sedikit atau besar. Kemudian dia teliti, salah sama siapa saya ini ya? Langsung dia minta maaf saat itu, sehingga tidur tidak ada sedikit pun benci kepada orang Islam. Iso kon. Lek iso ngomong sepedamu tak cukup mbak aku. Karena itu,
Orang yang demikian ini adalah orang yang hebat, punya hati yang bersih, yang tulus. Ya, mudah-mudahan kita semuanya dapat itu semuanya. Ya. Tadi sebagian sudah disebutkan sama Habib Ahmad Thariq Assegaf. Ya. Memang langsung saya tunjuk, kaget dia tadi itu. Tapi nggak apa-apa, memang harus tampil. Beliau murid Habib Zain bin Sumit, ya, dari Madinah. Ya, jadi mungkin agak sedikit kaku, tapi harus tampil karena beliau adalah ustadz dan dia alim, ya. Karena itu penting untuk tampil untuk manfaat kepada umat. Besok malam insyaallah khatmul Quran ada di Masjid Baitul Muttaqin Tembok Rejo. Masjid Muttaqin Tembok Rejo. Ana minta lebih tertib. Tadi sudah tertib. Tadi saya kelihatan alhamdulillah sudah tertib. Cuma saya minta bisa lebih tertib besok. Kemudian untuk yang pengendara sepeda motor lebih dikondisikan patuh terhadap lalu lintas dan berakhlakul karimah, karena ini adalah bukan bonek tapi orang-orang yang mau menghadiri khatmul Quran. Kemudian nanti jangan bubar kecuali setelah doa. Doa di luar itu penting, minta supaya hatinya sehat. Ala yallah binadrah minal ainir rahimah. Ojo langsung gerudak-geruduk metu. Ayo ndonga bareng, mari ngono metu bareng insyaallah. Tahlil bil ikhtisar. Allah zikri qawlu la ilaha illallah hayyul wujud la ilaha illallah hayyul baq la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu la ilaha illallah لا إله إلا الله محمد رسول الله بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sedikit saya tausiah sedikit ya. Saya terima kasih kepada para habaib yang hadir pada malam hari ini. Mudah-mudahan semua amal kebaikannya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kita semua mendapat rahmat dari Allah yang cocok. Di antara hadis yang dia awaluhu rahmatun wa usuduhu maghfiratun wa akhiruhu idkum minan nar. Allahumma amin. Ya, awal 1 sampai 10 rahmat diturunkan oleh Allah Subhanahu oleh umat Muhammad yang menjalani ibadah puasa. Allahumma amin. Yang kedua maghfiratun, semua dosanya akan diampuni oleh Allah Subhanahu. Yang ketiga 11 sampai 19 idkum minan nar. Wa insyaallah yakin karena itu hadda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam semua dibebaskan dari api neraka. Allahumma amin. Doa. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil awwalin wal akhirin. Wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin bi kulli waqtin wa hin. Wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin bil mala'il a'la ila yaumiddin. اللهم اجعل وأوصل وتقبل ثواب ما قرأنا من القرآن العظيم وما هللنا من قول لا إله إلا الله وسبحنا الله وبحمده وما قلنا يا الله وما صلينا على النبي محمد صلى الله عليه وسلم وما عملنا من أعمال صالحة في هذا المسجد المبارك منا هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة نقدم ثواب ذلك لحظة حبيبنا شفيعنا وقرة أعيننا لنا محمد صلى الله عليه وسلم ثم أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليه وعليهم أجمعين
ثم إلى أرواح أهل بيت رسول الله وأزواج رسول الله وأصحاب رسول الله والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم القدس الشهيرة بقول المقدم محمد بن علي جميل ساداتنا النبي علوي. ثم إلى أرواح كافة الأولياء والصالحين أينما كانوا حلت أرواحهم من مشارق الأرض إلى مغاربها. ثم إلى أرواح أولياء البلدة. ثم إلى أرواح من عمر هذا المسجد وعبد الله فيه سابقا ولاحقا. ثم إلى أرواح إخواننا الحبيب حسن بن عمر المديحي والحبيب حسين بن عبد الباري العدروس. ثم إلى روح أخينا محمد توفيق بن عقيب. ثم إلى روح عبد الله بن زكي عبيد. ثم إلى روح محمد بعقيل والحبيب عبد الرحمن العدروس. ثم إلى أرواح والدينا ووالدكم ووالدنا ووالدكم أوصل لهم ثواب ذلك منا إليهم. اللهم اجعل نورا يتلألأ بين أيديهم. اللهم اجعل حجابا لهم من النار فكاكا لهم من النار وشرا لهم من النار وبعدا ونجاة وسلامة لهم من النار. اللهم اغفر لنا ولهم واجعل قبورهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبورهم من حفر النيران بجلك وكرمك وفضلك يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا فاغفر لنا وارحمنا برحمتك الواسعة في الدين والدنيا والآخرة بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة. يا الله بنظره وكن صابر وشاكر تكن فايز وظافر ومن أهل السراير رجال الله من كل ذي قلب منور مصفى من جميع الدنس طيب مطهر. لا يا الله تداوي كل ما بي من أمراض وذه دنيا دنيا حوادثها كثيرة وعيشتها حقيرة ومدتها قصيرة. لا يا الله بنظره ولا يحرص عليها سوى أعمى البصيرة عديم العقل لو كان يعقل كان أفكار. لا يا الله بنظره كل ما بي من أمراض تفكر في فناها وفي كثرة عناها وفي قلة غناها فتوبى ثم توبى لمن منها تحذر وطلقها وفي طاعة الرحمن شمار. ألا يا عين جودي بدمع من كسائل على ذاك الحبيب الذي قد كان نازل معانا في المرابع وأسبح سفي الراحل وأمسى القلب والبال من بعده مكدار. لا يا الله بنظره تداوي كل ما بي ولكن حسبي الله وكل الأمر لله ولا يبقى سوى الله. على بشار جادت سحائب رحمة البار وحياهم بروح الرضا ربي وبشار تداوي كل ما بي بها ساداتنا والشيوخ العارفون وأهلنا وأحباب قلبي نازلونا من العين الرحيمة تداوي كل ما بي
ومن هم في سراير فؤادي قاطنون بساحة دربها من زكي المسك أعطار بنظرة من العين الرحيمة تداوي منازل خير سادة لكل الناس قادة محبتهم سعادة ألا يا بخت من زارهم بالصدق واندار إليهم معتني كل مطلوبه تيسار لا يا الله بنظرة اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا برحمتك شر ما قضيت فإن تقضي ولا يقضى علينا وإن ذل ما وليت والعز من عاديت تباركت ربنا وتعالى لك الحمد على ما قضيت نستغفرك ونتوب إليك وصلى الله على سيدنا محمد الحمد لله رب العالمين آمين. آمين عليك. بالقبول والإقبال صلاح كل حال وجعلنا إياكم مفتوحا صلاح يوسف والقاد والروح يغفر لنا ما مضى ويحفظنا فيما ويعزنا بالطاعة ولا يضلنا في الأشر بعمل سواه جعلنا في العاجلين فاجل الحاجين خيرات الدنيا بالقبول واليسر قولهم ويصلح نياتنا ومقاصدنا واشفينا إياكم جميع الأمراض والعمليات ما ظهر منها وطن صلاح الشان كل فرج المسلمين صلاح السادة العالمين على هذه النيات وعلى من كل منا يعطي كل سائل منا منكم سؤال مطلوب على من رضي الله رسوله حين ياكم حياة ضبح جمجونا ما يدينا في ديننا ودنيانا وينصرنا على عدوه وعدوه يتولانا بولاه يحمينا بحماه ورعانا إنه على ما يشاء قدير على هذه النيات على كل صالح ومن وسلفنا صالح دخلت من القرآن نوينا من وقصدنا اللهم اعطنا نياتنا كلها مقاصدنا كلها واشمل بها دعوناك الوالدين والمولودين والاقارب والمحبين ومن اوصانا وصاكم الله يعطي كل سائل منا ومنكم سؤال مطلوب على مرض الله ورسوله ويختم بالصالحات اعمالنا واجالنا وهو راضنا بعد طول عمر في خير ولطف عافيه على هذه النيه وعلى كل اتصال جامع خدافع كل شر جاذب كل خير نتشفع بها بسر الفاتحه حضره النبي الضالين الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اللهم انا نسالك العفو والعافيه والمعافاه الدائمه في الدين والدنيا والاخره ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار اللهم يا مقلب القلوب الابصار ثبت قلوبنا على دينك اللهم انا نبات نعمتك فلا تجعلنا حصاد نقمتك اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره يا مالك الدنيا والآخرة يا الله يا رحمن يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام الحمد لله رب العالمين يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله